Club Junta, building better Africa. The DC President wa Malawi wosauka woyamba kuno ku Malawi amene amangolankhula chilungamo, ndipo zili ndiwo uzichitenga chilungamocho kapena uzichinyozera. Ndipo ine sindizasiya chifukwa ndimalankhulira anga osaukawo amene amakhala ndi mawu koma mwina kuti apeze mpata kuti alankhule zimawavuta mu dziko la democracy limene ine sindimaopa wina aliyense. Mu nyengo imeneyi imene tsopano DPP ikulamulira tsopano dziko lino, ndipo tikamapereka malangizo tikufuna kuti anthu a DPP aziyenda mu direction yabwino. Zili ndiwo a DPP azitenga malangizo amenewa kapena ayi, komano nangofuna ndikuwuzeni kunena kuti ine sindimaopa wina aliyense, ndipo olo kumangidwa, olo nditamangidwa lero sindinganyumwisidwe chifukwa sindizasiya kunena chilungamo. Leronso ndikutengerani mu nkhani zazikulu-zikulu mmene akukumana nazo Amalawi, zimene Amalawi akudera nazo nkhawa, makamaka kuchokera ku ulamuliro umenewu wa MCP. Ndayero ndikutengerani ku immigration kumene anthu ambiri akuzunzika kwambiri, komanso ndikutengerani ku Lilongwe Rural West kumene maziphunzitsi akuzunzika pakana lero masalale awo sanalandire. Komanso tiwunikira za bungwe limeneli la ACB limene chilikhazikisireni pakana lero palibe chimene apanga, ndipo sindikuonapo chifukwa chonena kuti ACB izipitirirabe kumagwiritsa ntchito taxpayers money chikhalireni palibe any meaningful development, any positivity imene apangapo pa nthawi imene akhala akugwira ntchito muno m'Malawi zothana ndi katangale. Katangale kuno ku Malawi ndi wa anthu osauka, koma anthu olemera amene osamabayi koma amangokhululukidwa, komanso amakhonza kuwamanga ndikukawuza pasogolopo kuti tilibe umboni. Kwa ine ndikuona ngati Anti-Corruption Bureau ndi unorganized crime imene bungwe lake ndilongofuna kuti anthu azilandira ndalama ma compensation kuchokera ku boma, ndipo azinamiza anthu ngati akugwira ntchito yeniyeni. And panayenera kuti inu a DPP tikamakuwuzani zina ndi zinazi mukuyenera muzimvesesa kwambiri, chifukwa ine sindikuonapo reason yonena kuti tikapitirire kukhala ndi bungwe la ACB. Kunali bwino kulithesa chifukwa bungwe limeneli silikuthandiza Malawi. Koma mwina tisanafike pa nkhani zonsezi zimene ndakutengerani kunena kuti tiwunikira za ku immigration, tiwunikira za maziphunzitsi ku Ministry of Education, komanso tiwunikira za nkhani ya Anti-Corruption Bureau ACB, nangofuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti boma linasintha. Ngakhale ena sakuvomereza, boma linasintha, ndipo pano pa president sopano sichakweranso tuiya, president ndi Arthur Peter Mutharika. Ndipo zili ndi iweyo uvomereze kapena usavomereze, koma izizi zimene mukuyamba izizi a MCP kumafuna kumaononga ma state house, ma state residences, siku lina wina azalira, azaona chinameta nkhanga mpala, chifukwa chonena kuti Amalawi sangalole. Anali anthu ena ogwira ntchito pamene anthu ena nkangodyerera. Malume ndalama kubisa kubanki pamene mama yanu kupanijala. Koma zouluka zonse The DC. zitakatere. Ine mumahati zizakhala chocho mpaka liti yabale? Ana Mulungu sangakhala kulira ma days onse ya moyo wavo. Analanda ufumu kalero na upereka kwa oyenera. Ndipo ndi chani chingamulake Mbuye Mulungu wa chilungamo? The DC. Mmaona ngati zizakhala choncho? Mulungu sangalole kuti ana ake azizunzika. Ngati kuli ulamuliro umene Amalawi azunzika kwambiri ndi ulamuliro wa Chakwera. And leroli ngati Chakwera ndi anthu ake sakufuna kuvomereza izozo, zangokhala kuti anthu mitu yawo sikuyenda bwino. Koma ndi mmene chinayendera chisankho chijacho. Ndi blow yayikulu kwambiri ya pamphuno, ndipo mphuno yonse inaswekera pompo. Munayenera muvomereze izi mukupanga zomaononga ma state residence, kumapaka manyi kuma makoma a nyumba za boma, makamaka ku Kamuzu Palace, ku Mzuzu, kusanjika. Ndi nzomvetsa chisoni zimene sitinayembekezere. Kumene kujako kwakhala mapresident ambirimbiri, kapena tinene kuti m'Malawi muno mwakhalamo mapresident kuchokera nthawi ya Kamuzu. Kamuzu atachoka kumene kujako sanaonongeko zinthu. Komanso kunabwera Bakili Muluzi. Bakili Muluzi atabwera kuzakhala president, anagwira ntchito yake ndi kusiya udindo wake atasankhidwa anthu ena, sanaononge. Komanso Bingu wa Mutharika atabwera kuzakhala president, anagwira ntchito yake ndi kuchoka. Komanso mayi Joyce Banda anagwira ntchito yotamandika, mzimayi anthu ena ngakhale ankamunyoza, anagwira ntchito yabwino, ndipo atalephera anachoka pa mpando opanda kuwononga china chilichonse. Chimozimozinso Professor Arthur Peter Mutharika atalephera zisankho za 2019, anapita ndikukakhala ku nyumba kwache ku Mangochi ndikumadya nsomba kumenekoko. Koma iniyo lero mutalephera, ndiye mwayamba kuwononga ma state house, kuwononga Kamuzu Palace, kuyipaka manyi, kuba kumene kujako ng'ombe, kuba mitengo. Pakali panopa mitengo ndiye ikubedwa, kuba kumene kujako mazebra, kuba zinthu zosiyanasiyana, komanso kupita kusanjika ndikukachita loot mokwanira. Izizi ndizomvetsa chisoni. And ndikanakhala kuti ineyo ndinali ndi udindo, lero likanakhala siku lomangana, ndipo umayenera umange kumene koko wamkuluyo facha. Padakali pano President Chakwera alibe immunity ina iliyonse. Even olo chief of staff anayenera amangidwe, chifukwa zinthu zimene zawonongedwa zija ndi za Amalawi. Zinthu zimene zawonongedwa zija zinachoka ku makobiri a Amalawi. And mchitidwe umene uwu munayenera kuti inu a DPP musaulekerere. Palibe chifukwa chokuti muzikayikirana kumbuyo. Kodi ine ndimaziwa zambiritu. Palitu ena andale amene akuoneka lero ngati ndi a DPP, koma zulozuloli anali akudya, akucheza limodzi ndi Chakwera, ndikumakatenga kumene kuchako ma millions kwa Chakwera kuja. Akati chonchonso abwere nthawi zina ukuku masana ku DPP ku, azioneka ngati ndi a DPP, usiku kumakacheza ndi Chakwera. Izi mukuyenera musamale kwambiri inuyo a DPP. Si onse amene mukudya nawo limodzi lero, si onse amene akukuchemererani lero ali anu. Enawo ni ma plant, akufuna azitenga ma information. Even ena amene asala ku State House kapena kuja kumatchedwa kuti ku Office of President and Cabinet, mukhoza kumawatenga ngati ndi anthu anu, koma ali ma plant amene akufuna azitenga ma information azimene inu mukuchita ndikumakapereka ku MCP. Mukuyenera musamale kwambiri. And nkhani imeneyi, imene yochita loot kusanjika, ku Kamuzu Palace, kumene ku Lilongwe, ku Mzuzu, kumafika size yomapaka manyi makoma, muyitenge seriously, chifukwa anthu amene wawa aonesa kunena kuti ndi anthu oyipa amene sakufuna kuvomereza kulephera kwawo. And ngati sakufuna kuvomereza kulephera kwawo, ndiye kuti pali vuto lalikulu, pali vuto lalikulu, just like imene akupangira ma organization ena kapena mabungwe ena ngati ADMARC. Boma litathesa mabodi, tikunena pano ku ADMARC anthu akukumana mwachinsinsi kufuna kubisa zinsinsi, kuwononga maumboni amene anaba ndalama zokwanira 900 billion ku ADMARCko. Anthu akukumana kumeneko. Kodi tumalawi muno munali phwando? Tapitani mma city osiyanasiyana, Zomba, Mzuzu, Blantyre, Lilongwe, mukapeza kuti malo ambiri analandidwa ndi awo amatchedwa anyamata azikwanje. Akuluakulu, ma ministers ena kumapezeka ndi malo maploti 300 chakuti, 600 chakuti, kusonyeza kuti zinthu zimenezi zidaphweka kwambiri. Choncho awawa MCP wa amene aononga nyumba za bomawa akuyenera kuti aone chimene chinameta nkhanga mpala. Ndikanakhala ineyo kuti ndili ndi mphamvu kwambiri, kunali kummanga president kapena chief of staff, chifukwa zinthu zizachitika at their watch. Izizi sizikumayenera, sizinayenere kuchitika muno mMalawi. Lero ndikutengerani ku immigration, inu a DPP. Kunali ma inquiry amene anachita Kunena kuti ngati chilipo chinthu chimene chiti chikupwetekeni kukubwerako, ndi nkhani ya mapasipoti imene ikuzunza anthu kwambiri muno m'Malawi. Ena anachita kuchokera kunja kubwera kunoko kuti azapangise mapasipoti, azibwereranso ku ntchito. Koma tikunena panopa, anthu akugona ofesi ya Mzuzu, ofesi ya Mangochi, ofesi ya Lilongwe ndi maofesi ya Blantyre chifukwa chofuna mapasipoti. Pasipoti ija tsopano imene inkaphweka kale ija inasanduka chida china chake chozunzira anthu, kuposanso ku ADMARC kumene anthu ankakhalako kale ndikumagulako chimanga cha yellow. Nkhani ya mapasipoti iyi, muziwe kuti is a political issue, ndipo inu a DPP ngati simuyiyang'ana, mkatimo muli anthu ena amene anayikidwamo ncholinga kuti azichita sabotage, kumabisa pakana data oti kampani imene yabwera kuzapanga za mapasipoti ikulephera kuchita print mapasipoti chifukwa cha anthu ena a mtima oyipa amene amalitenga ziko lino ngati ndilawo, kumaona ngati zidzakhala chonchobe pakana kalekale. Lero liziko linasintha. Munayeneranso inuyo a DPP mulowe ku immigration, muyang'ane akuluakulu ena angapo amene akusokoneza immigration, komanso wa even paper la laminating nijalo, laminating paper lokuti apangire laminate passport, komanso wa ndithu data yokuti apangire ndondomeko yokonzera mapassport anthu osiyanasiyana. Komanso kuli ma deal woopsa kuti munthu apeze passport amene okuti analipira kale. Ena akumalipira 300,000, ena akumalipira 100,000, ena 200,000, akakha kuti zavutisisa ndi 40,000 kuti angompezera nambala yokuti iyeyo akalipire. Izi ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Munayenera kuti inu a DPP, pamene mukuyamba kuti muyambe ndondomeko yoyendesa dziko lino, muyang'ane kwambiri nkhani ya mapasipoti imene iyi. Ngati simuyang'ana ndi diso lotuzukamo, chimene chichiza kugwesani, chifukwa ngati pali nkhani ina imene yagwesa aChakwera amene sakumvesa lero, amene aba ngakhale ng'ombe, kuba ng'ombe, kudula mitengo ku State House, amene sakumvesesa kuti chachitika ndi chani, siku linanso zimene ziniyo zizakupezani. Nkhani yachiwiri, tikufuna tiyang'ane kuvutika kwa maziphunzitsi muno Malawi, makamaka amene angolembedwa ntchito kumene. Tikuyang'ana lero chigawo chapakati, ku Lilongwe Rural West, kumene maziphunzitsi kumeneko akutha miyezi 2 atasaina ma GP1 forms, koma sakupasidwa ndalama zawo. Akapita kuti akafunse ku maofesi aku education, akungotukwanidwako, kumakalipiridwa ndikumaopsezedwa. Izi ndizomvetsa chisoni kuwaona maziphunzitsiwo ali pa rent, kuwaona maziphunzitsiwo kwawo sikumeneko, angobwerako. Kodi anthu amenewa achita survive bwanji? Munayenera kuti mukamapanga zinthu zanu m'maofesimu, makamaka inu aku Ministry of Education, mukhale ndithu ndi mtima womaganizira, muzikhala ndi human face. So iyinso ni nkhani yachiwiri yonena kuti inu a DPP muyang'anire kwambiri, chifukwa mukasiya zimenezi zikamachitikabe, zonse zizibwera kwa inu. Komwe tchimo limene lili analipanga ndi anthu ena, tchimo limene lili ndi la anthu ena ladaladala, ndi cholinga azinena kuti inu a DPP ndinu anthu osokonekera, inu a DPP simukwanisa kulamula dziko lino. Kodi tiwapangana mapulani woopsatu, mapulani woopsa. Ndipo ngati simusamala, mukatenga cha Yesu Yesu choncho ndikumakhala nacho kubanena kuti anthu akutameni kuti inuyo mukulamulira bwino dzikoli, anthu amene ati akupwetekeni ndi amenewo aku Central Region, aya aujeni awa achewa amene ankazithiramo nthawi imeneyo kuti ati Malawi muno alimo 14 million, ayikidwa malo osiyanasiyana, ma district osiyanasiyana. Even ku ADMARC kumene kuli chinamsanganya, ku ADMARC kuli zinthu zoopsa kwambiri. Apa pamene boma lalamula kunena kuti mabodi atha, tikunena pano a board ya ADMARC akutukwa akumakumana mwamuseri kuti akambirane njira zophesera kapena kuthawisa umboni komanso kubisa zinsinsi. Pajatu musawalire, kumene kuja kunasowa 900 billion ku ADMARC. Choncho inu a DPP mukuyenera musamale kwambiri. Nkhani ina imene timafuna tikambirana lero ndi nkhani ya corruption, makamaka ku Anti-Corruption Bureau. Kwa ineyo ndi Amalawi ambiri, Tikuona ngati Anti-Corruption Bureau ndi bungwe limene la ma anthu oyipa kwambiri, manjanjawidi. It's just an organized crime, ndicholinga kuti muziyabera Amalawi, aziba ndalama za Amalawi amene chiyambireni cha bungwe limene lili, palibe chimene chinachitikapo kummanga munthu wolemera. Ngati anthu amamangidwa ndi Anti-Corruption Bureau, amamangidwawo ndi anthu osauka, anthu amene alibe china chilichonse. Koma mukasatira kwa anthu olemera, amangoakhululukira milandu. And why should we continue to have Anti-Corruption Bureau that does not work? Why Anti-Corruption Bureau that is just eating taxpayers' money for nothing? So inu a DPP, pamene mukuyendesa boma lanuli, mukuyeneranso muyang'ane kwambiri Anti-Corruption Bureau imene chiyambireni time immemorial palibe chimene yapanga kuzafika siku la lero. Chimene amaziwa iwowo ndikunama kuti amugwira munthu wakuti apa, pakali pano pako muzenga munthu wakuti milandu, koma milanduyo simapita kwina kulikonse. Nthawi zonse anthu akumatenganso ndalama zawo ndikumalipira anthu aja. Mukuyenera musamale kwambiri, musamale kwambiri inu a DPP, chifukwa mukapitiriza mchitidwe umene uwu omasiya anthu amene wa osapereka punishment, osapanga audit, siku lina muzaona ngati ni mbanda kucha. Koma izi ndiye ndakuwuzani, mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa anzanu awa sakugona, ndipo ayika ma measures ambiri. Ayika ku Capitol Hill anthu awo, ayika ku Office of President anthu awo, ngakhale ena amenenso ali nyumba za boma ngati kusanjika, ku Chikoko Bay, ku Kamuzu Palace, ku Mzuzu. Anthu amene ajawo, ena aja akuanamizira ngati analemba ntchito ya boma, koma ali a MCP, akufuna kuti azitenga zinthu azipereka kwa iwo ngati strategy yawo. Musamale kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Club Malawi, Junta, Southern building Africa. better Africa.